Hi loite ho, tuni jong advice khat phatah khat kan share nom in advice. Chu hi la dia na, gollhang pasal ho a dinga ahin, minu mipa, chapa gollhang nei ho a dinga jong chi advice hi phatah ahin. Hetma bang uvin, tulai hi sum hol, sum khol hahsa tan na. Hah mama in chi jeh a hi, iti sum save ding ham themkhat beh hijongle, ti hi ahin kan share nom e. Gollhang hon, tua pat a, numei na vet teng ule, Hmar, ahilou le, Mizo lang hi, na ha vet uva pha ahin, ajeh chu. Amaho hi aman u alhom in, ama jong hi 1000 kana khum u ahi. Chi jeh a chu baisel a, kana kipuidoh jouvin, ei sum neilou ta na, ahin. Chi jeh a hi, ahivang a chu amaho hi, aman lhom e ti man a chu China made ahi deh pouvin na, ama jouse bol thei kit thouvin. Chi jeh a hi, fel mama jeng uvin na, my dear. Iti ham khat a, kikhenna bang a na um jongle, baisel a kikhen thei ahin na, aman jong lhomcha ahi dungjui a kikhenna man, dana man ho jong chu lhomcha ahin. Chi jeh a chu, chi advice hi, gollhang ho, minu mipa, pasal nei ho in, chi hi ana kichin uvin lang, nanghon jong ana kingaito uvin tia chu neo khat kan share ahin. Ipi, ipi tah na sei ding ham kiti na kitoupi. Ti na. Hichu la.